nüüd tuleb pauku küll. No, võiks tolla eriti käiguvahetsel. Vaatame järgi. Audit kipuvad tavast miili peale laiali minema. Kui äkki see püsib koos. Ehk et miil on liiga pikk nende autode jaoks, jah? No jah. Tavaliselt nad sõidavad 400 meetrit, aga... 235 on tal poole maa peal käes, võib juhtud, et ta laseb maha ka juba äkki. Ei usu. Ma arvan, et ta sõidab sinna 2670 kanti ära ja jääb oma järgmist vooru ootama. Võib-olla keerab natuke midagi peale ka. Ääle järgi kostub, et 270 tuleb siis sellelt Audilt hetkel välja. See on väärikas kiirus. Kindlasti.